Apa yang terjadi? Nèka padâ nyarè tengnga nèka lebur. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Terobos Madura yang menang. Tello'. Ribut. Ya, merah siap, bagaimana kuning? Ribut dan Kornangkeng. Ribut Kornangkeng. Ribut Kornangkeng. Kala kèna. Lèma' so ennem. Pètto'. Merah. Siap. Siap. Nomor 9. Anak Lintas. Apa yang terjadi? Nèka padâ nyarè tengah nèka lebur. 11. Terobos Madura Junior. Aduh. Kevin. Tapi bukan Remblong kayaknya. Èadhângngi, èadhângngi, Pak. Èadhângngi. Ah, cangkè' jârèya. Cangkè'. Ini sampeyan piro? 1000. 13. Bintang P-Kopean. Pas. Pak Mawardi, panitia, guys. Ta' mèlo. Merah, merah. Merah, kuning, merah. Duh, lupuk, Nyos. Ya, merah. Kemenangan sampai asal. 17 barusan yang dilepas. 19, 20. Persiapan peluru kontakan satu tembak dari Pak Ocolan. Peluru kontakan satu tembak. Ya, merah siap, bagaimana kuning ditunggu. Rengsa kuning. Rengsa lawan kuning. Ya, merah siap, bagaimana kuning ditunggu. Rengsa kuning. Ta' nganu, Torik, ta' lonca'. Cangghâ', Pak Mawardi, cangghâ'. 21, 22. Ini yang barusan. Aduh, ya dengi. Ta' langkong. Aduh. 21. Cocol tong, Renyus. Nomer 25 moso nomer 26. Lèkor sè potong ghellâ'. Arapa, Om Rahman? Ari ayo. Saya taruh ya, dia. Bâbânnè sè potong ya, Mas Cip. Pak, ta' langkong, ta' langkong. Ka pènggiran. Pak. Berarti 27, 28. 27, 28.